Good morning. Good morning, Amo. We greet each other. Good morning, Apo. Good morning, Amo. Happy Mother's Day. Kadagiti kakabsat ng ina. Oo, mag-react. Happy Mother's Day. Kadagiti amin nga ina. Kanore pa'y kadagiti kaan nga ina. Ngam nagbalin nga ina iti in other way. Idi kalman kat nag-greetan ti may isa nga kapsat iti Hawaii in the person of Auntie Maria. Grinitan nan ni bakit ko diyan mo didan sa amin ni Francis yung indalan na kanya. Thank you, Auntie. Niya po Diyos iti mga ipaiti salon at yudita. Mabalin niyo magpadala para iti pagpaala kung kunalaan. Mother's Day. Tatay agsapa pampanunutot no nati sermon kon ta kuna ni Kristo kinuna ni Jesus kadagiti adalan na no ay atenda tungpaden niyo tibilin ko. Ano di ba? Ket panunutot itatay bigbigat iti maysa nga inaadu itibilin na. Di ba? Iti maysa nga inaadu tibilin na. Yung kagbasa kastoy naglagi pong ti kastoy. Dati bumangon ka pa ilangakat kas lang isulti alarm clock. Diba? Dati bumangon kayo, ado ti kastoy. Masapol ti kastoy. At kastoy ka, kastoy. Bumangon kayo, tenggyan basa, tapno makakastoy kayo. Kastoy ti ina. Gagangay sa ti ina nga bumangera, no, dumaya. Gagangay sa ti ina ti sa unga, dati agububrat kas lang kakumpas na, dati ngiwak na kaya. Gagangay sa tiinan ti kasi aglablab ako hanga makalaban o hanga agsasao. Yung ti pagtaktakak mo dadto manabanban no ka kung sige kung dagat naglaing da mo pala nga sumao di dadda nga doble di bannog da. Ang utubag tatay biga tagsapa. Ana? No tungpalan nyo ti sao kunana no ayatan dak tungpalan nyo ti bilin ko. Ket iti may isa nga ina na addan iti misyon dito yung rabaw ti daga iso ti mga yan kadagiti anak na. So ti mga yan iso nga kunada nga ang ina ang ilaw ng tahanan. Taditi sa una iso ti mangipaay iti pamagbaga kada tayo. Ano yung nitatangar adigi ti pagtanan. Iso ti agbalin nga tugger sa rekod iti may isa nga pamilya. Ket ti ina kas lang daktakkel ti role na iti may isa nga pamilya. Agpipisumat atan agluto ti pagmigat, mangriing, ang isaganat pagtigos, pagbado, pangaldaw, aglaba, kada iso amin. Taktakkel tiron nga talaga ti ina. No, kung susigan tiyo, alam na bandog, ti aggaputim, agubra, ti may isa nga ama. Nung sa balik ti bandog, iti may isa nga ina. Nung apay nga, aslang hanga malawlaw ti ina. Gapo siguro, at mo ti ina, na kuna ni Kristo, no ayatanda, tungpalan nyo tibilin ko. Kat tibilin ni Kristo kadagiti inna, ayatan niyo iti anak ken ti familyayo. Diba? Dije tinapintas nga bilin. Kat dije mo tinapintas nga pagpanunutan tayo, tarite ina, uri may pari, uri nalaglaing nga mangipari, hanggang mamapandi kasta ta delikado. Hanggang mamapandi dije ta adu ti barrairo. Hanggang mamapanta adu ti mamartag, baka may sungsung kang agbartag. Hanggang nga mapanta, baka no, sa balik pa may andaking ka, bimalbalasangan ka, kunada. Ano ti kasta nga pamadete no, daduma pa, kasi maumatay nga mga angag, na dete, kasurong tayo pa, ado nga pamagbaga, ti ina. Dete kas lang na, kabwisit tayo. Niya mo dete, ulit-ulitan naman ta. Sumo lang iso ti pagbaganang, kunada tayo. Alam mo, utubon ti kakabsat, iti may sangay na, nagado ti pamalagip na, nagado ti bilin na, apay. Kasi nagrigat san iti maysa nga ina nga magpasangkot iti maysa nga anak na nga bangkay. Di ba? Na kayo malalaki. Nagrigat san iti maysa nga ina nga iti na ay nakman makimotor. Haan kunada. Tati panunot ti maysa nga ina nagdagsunsan. Iti mapanna ako pun di kalsada ti bangkay ti anak na. Dati, nagrigat san iti maysa nga ina nga mapan na sarsarong karan iti pagbaludan ti anak na. Gaputa,
nakapatay, nakadisgrasya, uno, naikwati siya mo, uno drugs, di ba? Narigat mo't lang tanong, dito, ina, no, kasano na nga awatan, dito, baga ni na, te, balasang nagat, nanang masikuga. Di ba? Nagrigat sa tikas jay. Dito, kasano nga awatan, dito, kasi ati ina, at dati expectation na nga dito, anak ko, barbarang isunto kumamot, iti, agnam ay tibiyag, nangahaan nga kas itibiyag ko, nga agrigriga. Kung dali siguro mo ti panunot ti maysa nga ina. Isut ka po na nga ti ina nakad adu ti bilin na. That one way of showing our love for our mothers is tungpalan dagiti bilin da. Taawang mo't iti ina nga mangayat nga mairubo iti maysa nga anak uray pay dagiti lola. Anlang nga ti ina uray dagiti lola. Dakat mangayat nga dagiti apo ko nakat agbalinda nga barrairong mamartag chismosa. Kada iso amin awan. Ng pasig nga kayat dati pagsayaatan, ta nagrigat para kadakwada nga awaton detihaan nga nasayaat nga pagpanagan iti anak puno apo ko. Kasi nga talaga kakabsat ta oray ni Kristo, ado ti pamalagip na kadatayo. Ni Kristo, may bagbaga na kanayon, di Domingo nga madugtugtog nga ibagbaga, agayan aya, agsisid na nganay, agsisid na kit, takayat nang agmay-maysa tayo, agbalin tayo nga nasayat nga tao, tapnuhaan na tayo nga dusaan ti Ama. Diba? Tapnuhan tayo nga matdag iti, dusa nga agnanayon. Ta nasakit mo't nga tapar, nasakit sigurado nga para iti Dios sa Ama, nga datayo nga pinaraswana, kat mapan iti dusa nga agnanayon. Diba? Nasakit para iti Dios, nga datayo nagbalit tayo nga subag, inikkan na tayo ti tiyan sa agbalbaliw, numan tayo nga nagbalbaliw, may tapok tayo iti apoy nga agnanayon kat madusa. Tani Apo Dios, pinaraswa na tayo nga impan dito'y lubong, gaputi ayat, kahit na umay tayo lakamon, tiragsak, ti agbiag dito'y lubong. Kasano ngayon nga naragsak Apo? Kunayo siguro, kasano ngayon nga naragsak Apo, kat kaspuro konsumisyon mo. Awampay nga pagbiag. Naragsak ti agbiag dito'y lubong no ammo tayong utubon no aghantang agbalin ete agsapsapul laeng ti material nga bana, agsapsapul laeng ti panangiday tayo ti sabali kada tayo naragsak ti agbiag dito'y lubong. Ete ko na kasano nga rod nga naragsak ti panagbiag ko dito'y lubong apaw. Ke nilakay ko umay bumisito ti rabrabi Diyos ko aga arak. Umay nga bisit ko na, kaya silag natangiwa ko, aga papait mo. Kasano nga rod ako, di na pa'y mabugwan, tinapan na nga umay makikait na. Alakaan anusan nyo, aragragsagan nyo, aglalo na kayo nga ina, pulbusan nyo, nila kayo na nabartag na sa ungasaon. Pulbusan nyo, iyad dayo jay, asadag ti agungnan, tapon di makaangasan. Ano sa niyo isot intet ni Apo Diyos nga kataktamunay na iyo tong palbiag. Nga na pwede ko nada, kung ang reklamo mo, dagiti amma, kasanok na maganas ko, ti agbiag ka din aldaw-aldaw ako, saw-saw ni bakit ko. Mother's Day, kung nada, bigbigat sa unga-saong, iwan kang iwan. Kung nada mo, ti suggestion na, i-record yung ka te cellphone nyo, i-record yung te sa unga-saong asawa yung kanunok pa na kayo nga lalaki. I-record yun, tatuno agungot maminsan, i-connect tayo di cellphone nyo, nakapigpig sa nga Bluetooth, sayo ipasango, tapnong ungtan na, tibagbagi na ano. Quits laang. Kaya kung nadabig, kasano nga ron Apo, da kami nga nakatultulang mo't dagiti anak, awan mo't pulos nga ding ganda, tamo laag MML, ti ubrata, kadag Facebook. Baunong idapay kayat ti mapan, tunokwa ko nadapay. Pakaladladawan na pa'y nga green nga mapanagbasa. Kunada. Di ba? Di na pa'y nga ag-assignment. Imbes nga ti ubrada nga ag-assignment no sumangpot na ka. Haamot, ag-cellphone mo, ti ubrada, bumababa ti grade ta, 90, iti 89, iti kwan, 82. Tunok kwan, 17. Maya ang magka, di 70, tada pagkawin ti marunggay. Na kunada di ubi nga. Ay, kasano nga rin, Apo, ganito yung ubing nga subog nga pulos. Awan lang nga pulos, ti pangay ayo da, Apo. Kunada. Pagpagaan niyo, idaan. Kitaan nyo na do mga mingkat. Let us consider also the teachers as parents, as nana.
Ibi last week, at asimmikat nga eskwela ti Ilocos Norte, dati principal, dati mistra, maturog ti estudyante na nga nakangangan, na panabinog, saan ka tagtad sa amot laan? Ayan, saan ka tagtad sa nabuya yo? Saan ka hambang nga dati, malbus nga ro, di saan ka awan sa akot saran sa payamang grace. Awan, ngam nagaduti nagbalin nga negative feedback to that. Nagadumpay dagiti teachers nga nag-react na handa kinayat ti reaction iti data nga radio station. Katungong ko na may isa nga ina dito imposible nga kayat na nga matay din estudyante na babaan ti pa nang ibukbuk na iti danong. No bang panunutan tayo, haan nga may turod nga aramidon ti Mistra Dayjay, no awan tinaunod nga relasyon na iti estudyante na. Isa mga maaramid na Dayjay, mga ngaw. No kanya agad that is just a joke no daddo no talaga kitaan tayo hanga nasaya at daddo no para kanya. Kasi nang nagmadiman lang nga na ibabalaunay ni Mistra, gabu iti Dayjay nga inaramid na. Kat day di Mistra nga nang piglat ti sakap, di mo na ibumbo. Ala, day di Mistro nga nagsumbangir ti dakulap ko nga napirpirpir iti stick kat di mo nga na ibumbo na principal. Dagiti mi Mistra nga nang laplapigos kanya, nang kadal ti pusag to, handa mo nga na ibumbo. Laman, handa mo nga na reklamo, handa mo nga na suspenso. Abay, kasi amo tayo nga tiungat, pagsayaatan, tibaot, pakay surwan. So agbaot ni nanang, ni mama agad adung nga tanga hanger din na perdi. Adung nga tama nga hanger natin na perdi so magreklamo, wanti hanger tayo kung kunanan oglapa. Kung kuna matapagbaot mo ito. Di ba? Ano tong paano utubon tayo kakabsat na kayo maugbing. No mabaot kayo, no maungtang kayo, then take it negatively. Kasi na kami, di makal kami ti ungat kada baot. Masahe mi iti ti mabaot ti Mistra. Iti mapurwakan ka ti tisa, ang pagnutisa laang, tanagbukul laang. Dito nga ti eraser nga di pa na ipagpag, tamasalod nga mapa nagipagpag, ti paray pagpag. Di ka kas ka na nagpulbaws. Tunukwan no, sumarunong al daw, kamanaw. Di ba? Dito yung tutubon tayo. Kasi kung na ni Kriston ti agayat, no ayatan da, tungpalan nyo ti bilin ko. Kung no ayatan tayo dagitiin na, one way of showing our love to them is to fulfill dagiti bilin da. Aramidon tayo ti bilin da. Basa kayo na nasayaan, agsingsingkod kayo kung na gusto. Haawan ti ina nga mayat nga mairubo ti anak. Same with the Father Almighty God. Ti ama tayo nga nailangitan. Na tayo nga kayat nga may rubo. Nung kayat na pasig nga pagsayaatan tayo, isod ka po na nga masapol nga tungpalan tayo ti bilin na kung ipakita tayo ti ayat tayo. Kung kuha na babaan iti tayo tangintay pa ng tungpal iti bilin na. Kastamot kadagitiin na. Uray ti ama. Manmano magsaot ti ama no daduma talaga nakabsat nga no agsaot na sakit. Diba? Nung nadaduma pa yung manmanong agbaot, nung naagbaot, kas na dati kumutukot, aging ganto lang, tibaot, ti ama. Yabi, sino nakapadas ni kasi dati, awang nga mintatan, no kanya, laang nga talaga, napintas, no may subli di eskwela, ti pa nagbaot. Uray ka na, tatamang aminan ka, no dati linapigos ni nanang ti ubing ka, RA 7610, child abuse, kunana. No, dito pinagsawsawam, dito anak mo, dapat kinabangod na, dito inumong tamon, violence against children. Diba? May kaso ka. Kasano pa nga may surot ay anak. No, pasig na dito, inumtam ka, umay tayo pulis nga mga restarking ka. Diba? Haan nga nasayaan. So, gapo na nga, no pudno nga, agayat tayo, kadagitiin na tayo. Let us, tungpalan tayo, tibilin daan. Kasi tibagbaga ni Kristo, no ayatan da, tungpalan niyo, dagiti bilin ko. Lakad dito ni pagpanunutan tayo. Tata Mother's Day, oo, kung mo, dagiti inatanggang, inikanak ni Apo Pali di lisensyang agungot. Takada kayo, agungot kayo, nag-uratang kayo. Pero, dito lang,
Natas, tugon at pay so kakabsat lagi dahil. Not ayat, kuna ni Apo Erwin Aquino tatay bigat timawa. One way at the three ways of showing our love for our mother is by words, ibaga, I love you. By action, di ba? Arakupo. Lastly is, diyan, tungpalang tibilin ni nanang mo. Alam ko, rin talang nga aldaw, nga tamot, nga panang padayaw tayo kadagitiin na. So before we end this homily, palakpakan tayo man nagitiin na, nga nagbalin nga nasaya at urepay, takuna tayo nga kunada nga rod kat amin tayo at dain nana. Uray no imbati na ka, uray no impaampun na ka, kasano ba nga rod nga naipas nga dito yung rabaw tinaga nga awan ina. Alagat, uray pa'y nga ta, nagbalin nga dakos ti maysa nga ina, haan nga nasaya at ti panakilangan na ti anak na, pero di sakripisyo pa nang ipusta ti biyag tapno may pasngay. That is, may salangan nga napintas nga panangpadayaw katakwadan nga ina. Kada di panang karkarga iti siyam abulan, narigat day jay, nadagsong gayam da kayo. Naglalo pa'y ano mo, bilbil na. Doble. Ayan, nadagsong gayam. So nga, may God bless all our mothers. Nupudno nga ayatan tayo ti Diyos, tungpalan tayo ti bilin na. Nupudno nga ayatan tayo digitiin na tayo, tungpalan tayo nga digiti bilbilin na.